Sa se 24em sipara. E Soura Zumar, petet 58, 59em soura ki Nabi Karim ti gagn dan Makka. Si mo pa pe tronpe la. Wi, 59em. 59em soura ki Nabi Karim inn gagn. Alor, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vini dan Makka Mukarrama, Nabi Karim pe invit bann dimoun ver ibadat enn Allah. E kafir moushrik, bann la plonze dan koufr, dan shirk. Alor, Allah Rabbul Alamin pe dir, "Faman azlamu." Kisannla pli inzis? "Mimman kadhaba ala Allah." Ki sa dimoun ki koz manti konsernan Allah, apropo Allah. Li dir enn kiksoz, li dir Allah inn dir sa. Kan an realite Allah pa'nn dir sa. "Wa kadhaba bis-sidqi", e kan laverite inn vinn kot li, li demanti laverite la. Li pe koz manti, li atribie li a Allah, e isi laverite la pe vinn kot li, li rezet laverite la. Allah dir, be kisannla kapav pli inzis ki sa dimoun la? Laverite vinn kot twa, to rezet li, e to pe invant mansonz, foste lor Allah, lor Allah so din. Right? "Faman azlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi iz ja'ah." Kan sa laverite la inn vini. Allah pe fer reflesir. "Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin?" Eski pa dan Jahannam mem ki ena destinasion pou bann ki rezet iman, ki rezet laverite? Laverite ki Islam inn amene. Laverite dan kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ou rezet sa, be apar Jahannam, pena enn lot destinasion. Allah dir, par kont, "Walladhi ja'a bis-sidqi." Selwi ki inn vini avek laverite, "wa saddaqa bihi", e kan laverite vinn kot li, li aksepte laverite la, li. Allah dir, "Ulaika humul muttaqun." Se sa bann la mem bann muttaqi. Alor, ayat la inn desann konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li aplike an zeneral. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, laverite inn vinn kot li, li aksepte, e zame linn koz manti, zame linn, kouma dir, invant enn zafer pou pas sa pou din. E sete koumsa bann sahaba kiram. Me domaz ki zordi, dounia la inn vir anba lao. Inn plonze dan mansonz. Plonze, plonze. Tou seki li anvi fer dimoun krwar, li pas sa pou din. E li pas sa pou din an se servan de nom de bann gran. Konpran? Nom de bann gran, li servi sa nom la kom enn paravan, li pas sa kiksoz ki li pe anvi la pou din. Pe servi bann gran, gran nom, Ala Hazrat, Maulana Abdul Alim, Maulana Shah Ahmad Noorani, Ghaus-e Pak, konpran? Khaja Gharib Nawaz, pe servi sa bann nom la pou fer zot mansonz pase pou din. Domaz. Sa se enn extrem. Enn lot extrem, li, laverite la, la, kler. Dan liv ki li krwar, hein, dan liv ki li krwar, pa aksepte laverite. Enn liv la, la, li pa aksepte li, dan limem li pa bon la. Plis ki li fer, zot kontrol boukou laparey. Boukou laparey zot kontrole parski zot ena kas, zot ena pouvwar, zot ena tou. Alor, zot pibliye liv la avek enn zoli prezantasion, kouvertir, papie, top quality. Sa kiksoz ki ena, ki li pa pe dakor ar sa, li tir li mem net. Falsifie liv la enn. Falsifie liv la enn. E mo pe panse bizin fer enn travay lor la. Kouma bann liv inn fose, inn falsifie. Savedir si enn dimoun inn gagn sa liv ki inn falsifie la, li pe al lir la, li pa pou kone li si pa ena enn problem ladan. Konbien dimoun, fer koumadir ou pe aste enn liv. Me ou'nn aste enn liv, enn liv. Ou pa pou al aste sink diferan liv, mem liv, diferan edision, pou al tcheke, be sa, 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 apre lerla ou pou al pran seki ou trouv korek. Non, lamazorite dimoun pa pou fer sa. Lamazorite pa pou fer sa. Par exanp, mo gagn Sahih al-Bukhari, mo aste enn edision korek. Mo pa pou al aste enn angle, mo pou aste enn lot edision, mo pou aste enn franse, mo pou aste enn ourdou. Mo pa pou fer sa. Mo gagn enn, li sifi. Bann inn falsifie liv la enn. Vreman, mo soke. E ena zour somey mo pa gagne letan mo trouv sa. E pa bann tipti liv, hein. Bann gran, gran liv de nou bann oulama. Bann liv ki, koumadir, servi kom referans dan Islam. Bann fos liv la, falsifie liv la. Falsifie liv la. Ou soke letan ou trouv sa. E parfwa enn falsifikasion, donn tir paragraf la mem net. Savedir, kan ou pe lir, ou pa pou kone ki inn falsifie la, ena enn paragraf manke. Parski li'nn pran sa, li'nn kol li avek sa la, li'nn tir sa, li'nn kol li la, ou pa pou konpran nanye. E ena telman zot besharam. Zot falsifie li, zot. Me ena enn mo ladan, dernie mo kot zot pe tir paragraf la, sa dernie mo la, zot ekrir li avek plim. Ou trouve kouma li pa enn tipe, inn ekrir avek plim. E ou trouv lalinn la blan. Zot kit sa lalinn la blan. Ou trouv. Koumadir, enn dimoun ki konpran, li pou trouve ki ena enn zafer pa normal. Me piblik la, li pa pou kone li. Piblik la, li pa pou kone. Ena, fer koumadir, ti ena trwa lalinn. Sa trwa lalinn la, koumadir, pikan la, tase dan lagorz la. Zot les trwa lalinn la, la enn zot. Me selman zot sanz wordings la. Zot sanz wordings la, inn la. E lerla mo koumans poz kestion, kouma mo abitie dir, a ki fer konfians? Bann dimoun ki pe propaz din, ki pe koz Allah Rasoul, pe koz tawhid, pe koz ishq Rasoul, zot, zot finn falsifie liv la. Zot finn falsifie liv la. E sa se enn parmi bann rezon ki bann dimoun responsab lao kan zot vinn koumsa, be anba ki pou arive. Akoz sa, ena frod, koripsion partou. Parski frod, koripsion dan Allah so liv. Frod, koripsion. Me li pa drol, ena frod, koripsion dan tel departman, dan tel konpagni, dan tel zafer. Frode partou. Anfin, Allah bes nou avek sa, mo demann mwa, sa prosenn zenerasion ki pe vini la, eski zot pou gagn sa vre mesaz din la? Mo pa pe tro krwar ena lespwar ki bann la pou gagn seki vre la. Tou zafer inn fose. E fode pa trouv li drol, hein. Fode pa trouv li drol. Parski konsernan hadis mem, finn ena plizier dimoun dan zot lepok, zot vini, zot invant hadis, zot pas sa pou parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E ena inn avoue, ena inn avoue, li dir, mo'nn invant 400 hadis, mo'nn pas sa pou Rasoulillah so parol. Li'nn avoue. Me enn parmi bann rezon nou ti bizin touletan rekonesan vizavi bann oulama, ki bann la inn vini, zot inn fer enn kalite travay pou kapav, kouma dir, depiste tou, met la, sa vre, sa pa vre, sa, right, akseptab, sa pa akseptab. Zot inn fer enn travay enorm, zot inn met la. Aster sa bann oulama ki'nn vini, inn fer sa travay enorm la, la. Sa zenerasion zordi la, pe ekrir liv pou dir koumsa, sa bann la pa ti Sunna Jamaat sa. Bann la pa ti Sunna Jamaat. Wi. Ou imazine Hafiz Ibn Hajar Asqalani, zot ekrir enn liv, zot dir ou so akida pa ti korek. Imam Nawawi, zot ekrir enn liv, zot dir so akida pa ti korek. Plizier. Right? E ena bann liv ki zot mem zot aksepte, zot dir ou sa liv la, li enn liv, kouma dir, fiab. Me selman kan ena enn paragraf ladan ki pa pe sonn bien dan zot zorey la, zot falsifie li. Falsifie. Ziska ena mem inn ekrir bann liv, donn pas sa lor nom enn alim, kan alim la zame ti ekrir liv la. Wi. Kan alim la zame ti ekrir liv la. Bann inn ekrir liv la, inn pas sa lor so nom. Etonan. Wi, etonan. E ena enn liv, letan ou get so nom, As-Sunna. As-Sunna. Lor sa nom la, ena plizier bann oulama inn ekrir liv. Ibn Abi Asim, Khallal, ena plizier inn ekrir As-Sunna. Ena enn ladan, As-Sunna, par Abdullah. Kisannla Abdullah? Abdullah se Imam Ahmad ibn Hanbal so garson. Enn liv inn invante, As-Sunna, inn pas sa lor nom Imam Ahmad ibn Hanbal so garson. Aster kouma nou dir, be sa liv la inn invante sa? Letan ou get dan liv la, sa kalite ki li'nn maltret Imam Abu Hanifa. Li dir ou Imam Abu Hanifa, se enn dimoun pli mofinn ki'nn ena lor later sa. Me kan enn dimoun pe dir enn zafer koumsa, be ou fini kone, li pa posib Imam Ahmad ibn Hanbal, so garson pou ekrir sa. E koumsa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena rezon met nou an gard. Pou ena enn lepok kot laverite ek foste inn melanze dan enn tel fason ki li pou difisil pou rekonet sa laverite, sa manti sa. Nabi Karim dir pou ariv enn zamana kot sa dimoun ki pe koz manti la, bann la va dir, "Ey, li arogan sa, li gran nwar sa." Kan pourtan dimoun la li pe koz vre la. E sa dimoun ki pe koz manti la, bann la va dir, "Sa enn diplomat sa. Sa enn dimoun intelizan sa. Diplomat sa, li pe koz manti la, li. Li pe koz manti." Nou pe viv sa lepok la. Enn alim vini, Koran ek hadis li koz la. Bann la dir, "Ey, li gran nwar sa, li arogan sa." Sa enn dimoun la, li al ekout politisien, li get li koumsa la, li dir, "Sa, we, sa. Politisien la pe koz manti ar li." We. E li lager pou al donn li lame tou la la. Wi, lager pou al donn li lame pou tir foto, selfie. Hein? Get zot enn kou. E ena enn hadis. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn parmi bann sign monafik, kan ou trouv dimoun la, gramatin tanto li divan laport politisien. Wi. Me kifer nou pe aksepte fer sa? Parski nou anvi gagn dounia la, nou. Nou al get politisien la ki nou pou gagn din la? Non. Nou anvi gagn dounia. Ok, nou kontigne. Allah dir, "Lahum ma yasha'una inda rabbihim." Pou sa bann muttaqi, ki laverite vini, zot aksepte e zot dir laverite kan bizin dir laverite. Alor, pou bann la, zot ena tou seki zot anvi opre de zot Rab, setadir dan axirat Allah, kan pou met zot dan jannat, seki zot pou swet gagne, Allah pou donn zot. Dhalika jazaa'ul muhsinin, e sa rekonpans de bann dimoun, rekonpans pou bann dimoun ki fer lebien. Alor la, me zis pou zot gagn enn lide, petet li pou inpe difisil pou konpran, ha, me zis pou kapav obzerv li. Get sa mo jaza'u la, e get sa mo kanu dan enn lalinn apre la, kanu ya'malun. Kanu ya'malun, ena enn alif la. Right? Ena enn alif la. Kouma pou explik sa? Nou dir sa se lalang arab, sa mo la, li an pase, trwaziem personn pliriel, right? Trwaziem personn pliriel. Alor, verb la, kan nou ekrir li, nou pou bizin ekrir li avek enn alif. Par exanp, nou dir qalu, ena enn alif. Ekrir. Pa lir, me ekrir li. Ja'u, katabu, amanu, ena enn alif touletan. Isi osi, kanu, ena alif la. Me letan ou get dhalika jaza'u, be jaza'u, li pa enn verb la, li. Li pa enn verb. Se enn noun. Rekonpans. Me selman inn ekrir enn alif la. Kifer inn ekrir alif la? Kifer inn ekrir alif la? Alor, zis pou fer ou konpran, kan nou dir aprann, zame fini la. Nou ankor ena boukou kiksoz dan Koran nou pa kone. Nou pa ankor konn Koran kouma bizin kone. Nou pe zis pese travay, se tou. Kifer nou bizin met sa alif la avek enn noun kan pa ti so plas? Pa ti so plas. E selman kan inn ekrir li la, li pa pou nanye. Li pa pou nanye. Li ena enn rezon. Right? Ok. Dhalika jaza'ul muhsinin. Liyukaffira Allahu anhum. Alor, ena enn, sa verb la, la nou servi kafara. Kafara vedir fer koufr. Right? E kan nou dir kaffara, la, li ena osi enn lot signifikasion. Kaffara, enn vedir mo deklar enn kikenn kafir. E kaffara osi, li signifi efase, pardone. La, inn servi avek sa signifikasion, efase, pardone. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu. Sa bann bon dimoun la, donn fer boukou seki bon, muhsin. Me selman kapav arive, okazionelman, donn arive komet enn gouna. Allah dir, be, plis ki zot bon amal boukou, e donn res ferm avek iman. Donn pa'nn fer konsesion dan iman la. Donn pa'nn rezet iman. Me gouna kapav arive. Alor Allah li pardonn sa. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. E pou zot bon aksion ki zot fer, Allah miltipliye li, donn zot so rekonpans. Alor li ena 100 neki, e li ena enn gouna. Allah dir, mo pardonn enn gouna la, efas li, e sa 100 neki la, mo miltipliye li, mo donn li so rekonpans. Allah so rahmat telman gran. Bien, bien gran. Allah poz kestion pou reflesir. Alaysa Allahu bikafin abda? Eski Allah pa sifi pou so banda? Kan banda inn amenn iman, li sinser vizavi Allah Rabbul Alamin, so bon aksion plis. Nou pa ve dir pena move amal, kapav arive, enn kout inn arive, mank datansion, inn komet enn gouna, me li ena so amal boukou. Allah dir, alaysa Allahu bikafin abda, eski Allah pa sifi pou so banda? Nou ti bizin ena sa yakin la, ki mo pe fer zefor pou viv dan lobeisans Allah, Allah pa pou les mwa tonbe dan ninport ki moman difisil. Allah Rabbul Alamin so ed pou vini la. Sa yakin la nou ti bizin ena. Sa yakin la nou ti bizin ena. E lerla ou pou trouv nou bann gran kouma ti ete. Ti ena enn sahabi, li ti enn esklav, apre lerla Nabi Karim ti liber li. Li ti ena so nom. Alor li, dimoun mizer, enn esklav, apre li gagn liberte, Nabi Karim inn liber li. Me selman li inn amenn iman, li res avek Nabi Karim dan bann vwayaz, li ansam avek Nabi Karim ek bann mousalman. Alor, li, kouma dir, li ti pe fer khidmat. Bannla donn li so bann bagaz pou sarye, lot donn li bagaz li sarye, lot donn li bagaz li sarye, lot donn li bagaz li sarye, li rann servis li sarye. Enn zour, Nabi Karim inn trouv li bagaz ranpli avek li. Nabi Karim inn get li, li dir li, "Otan bagaz bannla inn donn twa." Zot dir, Nabi Karim dir, "Zot inn fer twa vinn enn bato. Zot inn fer twa vinn enn bato." Alor, bato an arab, nou dir safina. Safinatun. Right? Kan Nabi Karim inn dir li, "Zot inn fer twa vinn safina, enn bato," telman linn kontan nom la, tou dimoun kriye li Safina mem. Nabi Karim inn donn li sa nom la. Tou dimoun konn li par Safina. Enn esklav libere. Inn ariv enn moman, linn partisip dan enn jihad. Letan inn partisip dan jihad la, inn sorti, inn al lwin dan vwayaz la. E inn arive enn moman done, linn perdi. Linn perdi group. Linn perdi group. Alor, li pe rode mem, li pe rod pran sime pou resi zwenn avek sa larme mouselman la. Ariv, li ariv dan enn kan, dan enn plas, kot li trouv, kouma dir, enn lion devan li. Li trouv enn lion devan li. Me get so kouraz, get so iman enn kou. Hazrat Safina, radiyallahu anhu. Li dir li, "O twa met de bann lafore," li dir li, "Mwa, esklav libere de Rasoulullah, mwa." Li koz avek lion la, do. Li koz avek lion la. Li dir li, "Mwa, mo enn esklav libere pou Rasoulullah." Lion la apros avek li, bouz, bouz so lake, parey kouma enn lisien kan li abitie avek enn dimoun, li bouz, bouz lake, li bouz, bouz lake, li vini. Li rakont li. Hazrat Safina rakont li, dir, "Mwa, mo enn esklav libere de Rasoulullah, mwa." Li ena anvi dir, "Mo nisbat avek Rasoulullah, mwa. Mo'nn vinn dan jihad, mo'nn al perdi mo bann kamarad, mo'nn perdi sime." Alor, sa lion la fer letour avek li, koste avek li. Li marse, li swiv li. Sa lion la montre li sime. Kan li trouv kouma enn danze pe vini, lion la fer enn lavwa drol pou averti sannla la. "Fer atansion la, ena dimoun, ena danze la." Ziska sa sahabi la resi zwenn sa group mouselman la. Apre, lion la retourne. Pa pe koz fim indien la, pa pe koz Mahabharat, kouma sertin dimoun dir, ah, zot pe fer Islam vinn Mahabharat. Non, hein. Mo pe koz hadis. Enn referans ki dan mo latet la, Sharh as-Sunnah, par Imam Baghawi. Imam Baghawi inn gagn so wafat lane 516 Hijri par la. Baghawi. Dan so liv Sharh as-Sunnah, hadis 3732. 3732. Hadis la. E ankor bann boukou liv hadis ena. Boukou liv hadis. La nou poz kestion, be sahabi sa, non? Li pe koz avek lion la, li pe rakont li so problem. Lion la pe konpran tou. Lion la pe konpran. Ou imazine si Nabi Karim so esklav koumsa la, be Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou konpran langaz dimoun la, li. Li pa pou konpran langaz dimoun. Li difisil pou li konpran langaz enn samo. Li difisil pou li konpran langaz enn zwazo. Eski pou Nabi Karim, li difisil pou li konpran langaz enn pie sek? Sa tronk pie ki bann la ti mete dan masjid pou fer khutba. Kan inn fer mimbar, inn pran li, inn met li dan enn kwin, li pe plere. Bann sahaba dir, nou pe tann plere, kouma enn ti baba pe plere dan masjid. Nabi Karim inn fini kone sa lavwa la kot sorti. Li apros avek tronk la, li dir li, poz so lame, li aret plere. Nabi Karim dir li, swazir. Swa mo fer retourn twa dan plas, mo kontigne fer khutba lor twa, swa to res dan Jannat, mo fer met twa dan Jannat. Sa tronk pie la, dir li, mo pou res dan Jannat. Nabi Karim poz so lame, inn kalme so plere. Sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn Nabi, enn Rasoul koumsa, ki, mo dir pa so, kouma nou dir, Par so konsolasion, sa tronk pie la inn konsole. Imazine si nou, vreman, nou ti sinser avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pou trouv konsolasion zis dan pran nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me nou pa sinser. Nou pa sinser avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou zis dunya. Lakoz dunya nou vann din kare-kare. Nou'nn fos tou. Nou'nn falsifie liv la. Liv la pe dir A, nou al fer konpran B. Nou, ey, sa Sunna Jamaat sa, sa Maslake Ala Hazrat sa, mo pe dir ou manti. Seki zot pe dir la la, zame ti Maslake Ala Hazrat sa. Non. Zot pa'nn lir. Kouma nou dir, cover to cover la la, zot pa'nn lir. Zot pa'nn lir. Donk, li ena de trwa zafer pou, kouma dir, rato toutlong lavi, pou fer sa piblik la, kouma dir, krwar nou, nou bann vre Asik Ala Hazrat, nou, to bizin res ar nou, to bizin res ar nou, la to pou gagn Jannat. Inn fini andan, Sunna Jamaat la inn fini vinn krok la. Net. Krok la net. Ok. أليس الله بكاف عبده. Dan Sahih Bukhari nou gagn enn riwayat. Enn tifi esklav. Sahih Bukhari mo pe dir. Kouma sa inn pase enn zour, pli tar, kan so problem inn regle, li vinn kot Hazrat Aisha radiyallahu anha, li pe sant, kouma dir, enn poem, li pe koz so difikilte ki li ti pase. Alor, Hazrat Aisha dir li, "Be kifer to dir sa? Ki'nn ariv twa koumsa?" Lerla li rakonte, Sahih Bukhari. Li dir, "Mo ti esklav, mo ti pe travay kot enn dimoun, gran fami ris. Be enn zour, enn lasenn inn perdi. Bann la met sarz la lor mwa, mwa ki'nn perdi, mwa ki'nn kokin sa. Donk koumans fouy mwa." Hadis Sahih Bukhari, mo pe insiste la la. Hadis la dir ziska donn fouye avek mwa, ziska mem dan mo parti prive donn fouye. Tansion mo'nn kasiet sa laba. Sahih Bukhari. Hazrat Aisha dir li, "Be lerla ki'nn arive?" Li dir li, "Bann la ti pe pini mwa, zot ti pe tortir mwa lakoz sa. Zot pe panse mo'nn kokin, mo pe dir zot non, mo pa'nn kokin." E mo'nn, Hazrat Aisha dir li, "Be ki'nn arive?" Li dir, "Be, sa lasenn la, enn lasenn pa met la." Lontan bann Arab, zot ti pe, bann tifi, bann madam, zot ti pe met enn lasenn dan lerin koumsa. E ti pe fer li, e ti ena enn melanz lapo, tousala ladan. Alor, li dir bann la ti gard sa enn plas, li pa'nn tonbe enn plas. Li dir enn zwazo inn vini, inn lev sa, inn ale. Bann la pli pini li, li dir, "To kapav krwar enn zwazo pou pran sa pou ale?" Right? Finalman, letan mo'nn, sitan bann la inn tortir mwa, lerla mo'nn dir, li pa ti ankor amenn iman. Me li'nn tann dir iman, Islam. Li'nn tann dir Islam. Alor li dir, "O Allah, si vreman to Allah, to exis twa, be get mo halat kot mo ete. Twamem ki pou ed mwa, twamem ki pou tir mwa." Li fini fer dwa la. Kouma dir, leker inn sanze, li, kouma dir, dan sa moman difisil la, li'nn al konpran ki pena personn Bondie la, ena enn sel Bondie, Allah Rabbul Alamin. Li dir, "Mo fer dwa avek li." Li dir li, "O Allah, si vreman to exis, mo to banda mwa, non, be ed mwa dan sa moman la." Kouma li fer dwa la, zwazo la retourne, li zet sa lasenn la. Right? Alor lerla li al dir so bann met, li dir, "Zot ti pe dir mo'nn kokin, gete, gete, gete zwazo la, li amenn sa." Right? Pou fer konpran, kan Allah pe dir, "أليس الله بكاف عبده؟" Eski Allah pa sifi pou so banda? Konpran? Enn sahabi, bann la ti met li dan prizon. Lepok Nabi Karim, dan zaman Nabi Karim, met li dan prizon. Letan bann la met li dan enn lakaz, e ena enn madam avek so zanfan ki res dan lakaz la, donk ferm li dan enn lasam. Sa madam la, li dir, "Mo pa'nn trouv enn prizonie osi bon ki sa dimoun la." Li ti gagn enn lokazion avek enn kouto, li ti kapav pran sa madam la, so zanfan an otaz pou li, pou li sove li ale, me li pa'nn fer li. Li pa'nn fer li. Kouto la avek li. Zanfan la avek li, li pa'nn fer li. Sa madam la, li dir, letan mo'nn ale, mo trouv fri kot sa dimoun la, letan mo pe demann li, be personn pa'nn vinn la, personn pa'nn donn twa fri. Kot to'nn gagn fri? Sa sahabi la dir, Allah ki avoy mo manze isi. Li dan prizon la, Allah avoy so manze laba. Wi. E kan inn ariv so dernie ler, bann la pou, kouma dir, tie li, li dir madam la, li dir li, be, si to kapav fer mwa gagn razwar, mo pou netway mwa, parski kapav arive demin zot pou touy mwa, mo anvi met mwa prop. Madam la inn donn li enn razwar. Kouma madam la inn donn li? Madam la, li dir so zanfan, pran sa, al kit sa avek sa prizonie la. Zanfan sa, li'nn al pran, li'nn al donn li. Letan inn ale, sa sahabi la pe koz ek zanfan la, pe zwe avek li, pran li, met li asiz lor li. Aster madam la al panse, ki mo'nn al fer? Mo'nn al avoy mo zanfan avek enn razwar kot enn lennmi la. Aster li vinn gete, letan li vinn gete, li trouv zanfan la pe zwe avek sa. E sa, dan lame sa sahabi la, la, sa razwar la. Li get madam la. Li dir, to ti krwar mo pou fer ditor sa zanfan la? Non, mo pa pou fer li ditor, parski mo pena nanye kont li la, mwa. Sa madam la, la, li pe fer eloz sa sahabi la. E pli tar, letan zot pe, li'nn trouve ki aster pena li esape la, li fer dwa, li dir, O Allah, fer to Rasoul mo salam, transmet mo salam a to Rasoul e fer li konn nou sitiasion ki nou ete. Nabi Karim ti dan Madina, e sa pe ariv dan Makka. Nabi Karim pe asize dan Madina, li dir, "Wa alaykum salam." Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, be kisannla inn fer salam la?" E li dir, "Be zot kamarad dan Makka dan difikilte, li'nn anvway salam pou mwa." Nabi Karim pe tann dan Madina. Right? E bann la inn fer li shahid, lerla Nabi Karim ti dir, "Kisannla ki pou amenn sa lekor la, li pou gagn jannat." De sahabi nek leve, dir, "Ya Rasoulallah, nou al fer travay la, nou amenn lekor la." Bann la ti pa anvi li. Sa de sahabi la inn vini, sa de sahabi la, zot dir, apre anviron 40 zour, zot ariv dan sa plas kot bann la ti met li pandi. E sa plas la, ou kone ki kote? Nou Morisien, nou'nn abitie ale, me nou pa'nn kone. Parski organizater la, li pa interese to konn sa la, twa. Organizater la pli interese to pey li so kas. Organizater, li anvi gagn to kas. Konpran? Sa ti arive dan masjid, pre avek masjid Aisha, dan sa landrwa ki nou apel Tan'im. Sa ti ariv laba, sa. Met li pandi. Sa de sahabi la vini ap kasiet, trase, inn resi vini. Resi trouv lekor la. Zot dir, apre anviron 40 zour nou'nn vinn la, lekor la ankor fre koumsi li fek gagn wafat, disan la ankor pe koule. Sahabi sa. Me se sa laverite Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ki lamazorite inn kasiet, inn ferme dan liv. Inn kasiet nou laverite la, inn fer nou krwar wali Allah bann mor. Zot dir sa, zot dir wali Allah bann mor. Wi, wali Allah inn gagn so wafat, pena dout. Me selman Allah so wali sa. To pe pran li, kouma dir, kouma ninport kisannla la, twa? Non. E inn ariv ler Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan ena bann atak koumsa kont bann awliya Allah, kont Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor nou bizin trouv enn mwayin pou reponn. Allah Rabbul Alamin dir, "Alaysa Allahu bikafin abdah wa yukhawwifunaka billadhina min duni." O mo mahboub, bann la pe fer twa per avek bann ki, kouma dir, zot napa Allah, setadir kafir, moushrik, pe menas Nabi Karim, "Wi, be nou bann stati, nou bann sa, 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 to pou gagn problem." Allah dir li, "Be bann la pe fer twa gagn per sa bann stati idol ki zot pe priye la." Allah dir, "Les bann la twa, wa man yudlilillah." Selwi ki Allah les li egare, fama lahu min had, pena personn pou donn li hidayat. Wa man yahdillah, e selwi ki Allah gid li, fama lahu min mudil, pena personn ki pou kapav fer li egare. Alaysa Allahu bi'azizin zintiqam. Eski Allah Rabbul Alamin pena tou pouvwar e kan li anvi, kouma dir, pran kont, li pou pran kont. Kan li anvi pran kont, li pou pran kont. Li ena anvi dir, les bann la dan dounia. kan inn ariv ler pou pran kont avek bann la, kan inn ariv ler sakrat, kan inn ariv dan kabr, kan inn ariv dan axirat, lerla pou pran kont avek bann la. Allah Rabbul Alamin donn nou